Канал Алимы Шамильского района представляет. Дун йиго тӀарикъаталда, дир рос щибаб хамиз, рузман сордоялъ вачӀуна гьекъон. Дица щиб гьабизе кколеб гьединав росасда? Вагъдезе байбихьелде бусажан ккезаве, бигьа абун. Цоги щиб абилеб? Рос гьекъалдилев вугилан абураб жоялъ чӀужугӀаданалъул налъи тӀаса кколаро. Масала, нилъ кканани, цо щибаб жо как базе шартӀ руго, гьечӀищха? ГӀаврат бахчи букӀа, цоги жо букӀа. Нилъер рес гьечӀони гъо бахчизе, бугеб жоги ретӀун базе ккола нилъеца. Гъолъухъего рос гьекъалдиги, росас гьабулеб жоги руччабаца жаваб кьоларо. Гъодинав росас гьабураб хъулухъ нужее ажрулъунги хъвалеб. Гъос гьабулеб зулму, зазалъцин жинда рекъараб мунагь чурулеб заманаялъ, гъос чӀужугӀаданалда гьабулеб зулму, гъолда рекъараб мунагь нужер чурулеб гъо. Масала, бихьиналги рукӀарал руччабазул зулму бачарал, руччабиги ругел бихьиназул зулму бачарал, зулму гъоб, нилъер тӀад гьабулеб зулму гӀадада холаро, щибаб жо хъвалеб, гъолда рекъараб мунагьги чурулеб, мунагь бачӀунеб даража тӀадегӀан гьабулеб. Ва амма нужер тӀаса, нужерго налъи тӀаса унаро гьав гьекъалданила абун. Нужеца посуда жо гъурилелде нилъерго ХӀалималица гъос босараб тараб гъоб, микроволновка, цоги-цоги жо гъурилелде хъатамасан гъовай кезаве гъов, вахъунареб бакӀал. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.